Acha, takhuk Lila, nwng tini bo jaga phaimani sakha de? Belai khe hambai chini media rokno bo. Ang phaimani khe Khowai Champa oro Baijal sena, sorry, Baijalo. Tini oro bubagra phainai chini Sir Jemni o jaga o sok paijak, chini team rok bo motamoti phaijak no. Bono lamsokna bagwi chwng already oro tabuk sok paijak. Aisa norok khai tamoni bagwi phaimani, mane norok to hakchal, aswk hakchalni, oro tamoni bagwi phaikha ba tamo participate khlainani? Participate to tamo khaijak saimaya ko borok chwngno just call khai sao kha, khe norok sob phaina nangnai. Nini team twi phaidi. Team twi phaidi ni, haibo pura team tongya, Bishal no simi ma misi lo. Acha, acha, acha. Bishal le borok tabuk? Bishal le gari o siguna. Acha. Bo kholiya. Bahai ma tong, oro tini phainuk phaimani, je Khowai Hangkor ni je Baijalbari, o je playground oro phainuk phaimani, bahai ma tongkha lukurok ni je nugui? Lukurok nugui to bwkha nok tongthok tongo, om hai sabo tarok kwma nukhe to tongthokma to boro sogwi keb saimaya he da. Tabuk hasteni lukurokno, tong kosong Tiprasarokno tamo koinani muchung je tabukni je situation je 2026 bisini je chongmari rogo lukurokno tamo koina muchung nini bisingtwi? Belai nangma kok, chini tabuk 2026 ni election onek guruttopurno. TTAADC chini hano narwkna bagwi, chini bagwi kok sanai kaisa wngkha khe chini bubagra se, chini Tipra Motha Party chini jatini bagwi khorang twi sanai. Nwng onyo party no naidi, nini BJP wngdi, CPM wngdi, Congress wngdi, kebo neta phano bubagra hai chini thangnani langmano tisawi kok saimanai kwrwi. Am bagwi chwng phaidi, chwng jotono chini thinangni langma chini bubagrano support khailaiwi chwng dole dole pale rohorlaiya. Hambai.